Кӑмакасене йӗркепе килӗшӳллӗн вырнаҫтарманни, ҫулӑмпа асӑрханусӑр пулни тата юсавсӑр электропралука усӑ курни. Шӑпах ҫак сӑлтавсене пула кил-ҫуртра час-часах пушар тухать. Кӑҫал ҫеҫ Ҫӗнӗ Шупашкарта 51 хутчен хӗрлӗ автан алхаснӑ. Инкеке пула виҫӗ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Халӑха хӑрушсӑрлӑх ҫинчен аса илтерес тата пушар тухма пултаракан сӑлтавсене тупса палӑртас тӗллевпе специалистсем ятарлӑ рейдсем ирттереҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Терешкова урамӗнчи 6-мӗш ҫурт пушар тухассипе хӑрушлӑх кӑларса тӑракан объект тесен те йӑнӑш пулмӗ. Кунта икӗ ҫулта 4 хутчен хӗрлӗ автан ташша янӑ. Ҫавӑнпа та ҫурт пысӑк тимлӗхре. Общежитире юлашки инкек утӑ уйӑхӗн вӗҫӗнче пулнӑ. Сӑлтавӗ – юсавсӑр алюмини электропралукӗ. Этем йӑнӑша курса вӗренет теҫҫӗ. Анчах та ҫурта пӑхса тӑракан пӗрлешӳ ертӳҫи каланӑ тӑрӑх, ытти хваттерте те йӗркене пӑхӑнман кивӗ алюмини пралукӗсем пайтах. Вӗсене вара пурӑнакансен хӑйсен улӑштармалла. Пирӗн тӗп тӗллев пушарсене сӳнтересси. Кунсӑр пуҫне тата эпир пушар хӑрушсӑрлӑхӗ пирки систеретпӗр. Халӑха ӳкӗтлев материалӗ валеҫетпӗр. Эрнере пӗрре эпир кил-ҫуртсем тӑрӑх ҫӳретпӗр, нумай хваттерлӗ кил-ҫуртсене тӗрӗслетпӗр. Пурте пӗлеҫҫӗ, пирусран тӗрӗс мар шӑрпӑкпа усӑ курсан, ача-пӑча шӑрпӑкпа вылясассӑн тата унсӑр пуҫне электричество пралукӗсене пула нумай пушар пулать. Провода. Выключать, мне кажется. Да. От светильника выключать. Оголенные провода – это тоже нарушение требований пожарной безопасности. Терешкова урамӗнчи ытти общежитире те ҫитменлӗхсем пур. Ҫуртри хутсенче провайдерсен йӗркесӗр ӗҫне пула пралуксем тӑратӑнса тӑраҫҫӗ. Эвакуаци ҫулӗсене ҫӗрулми ещӗкӗсемпе тата ытти хатӗр-хӗтӗрпе хупланӑ. Хваттерсенче электрооборудовани чылай пулни час-часах электросетьшӗн йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Ҫак сӑлтавсене пула хӗрлӗ автан тухма пултарать. Ҫавӑнпа та ҫитменлӗхсене ҫывӑх вӑхӑтра пӗтермелле. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркине пӑхӑнман граждансене явап тыттарӗҫ. Вӗсене 2000-рен пуҫласа 3000 тенкӗ таранах штраф пама пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Шверова, Павел Ракитин.